solemos salir aproximadamente una vez al mes por lo menos. Me pongo a mirar y desconecto, es como si me metiera un chute de, no sé, de tranquilidad. No hay excusa que no sirva cuando salir de camping. Comida típica aragonesa. 2, 3, 3. Además, un poco desde fuera hacia adentro de la tabla y hacia atrás. La patatica, patatas, su cebolla, su pimiento. ¿Quieres probar? El agua, que te olvidas del agua. Nos casamos en Las Vegas. ¡Camille! Y empecé a ir mucho a los 2 y medio y al campeonato con los 2. Que mientras más te acercas, más aumentas mi ansiedad. Que el destino, así mismo lo quiso el destino. No busques problemas donde no los hay, los hay, los hay. Que el destino. Soy Álvaro, de Aceite. Estamos aquí recogiendo. Pues llevo desde toda la vida. Primero con mis padres, con 7 o 8 años. Y luego ya cuando encontré a mi actual pareja, pues empezamos ya con tienda, pasamos a carro, pasamos una caravana un poco más pequeña y luego hasta un poco más grande. Pues nosotros solemos salir aproximadamente una vez al mes por lo menos. Cada fin de semana pues buscamos un destino cerca, cómodo, puentes, vacaciones. No hay excusa que no sirva cuando salir de camping. ¿Qué tal, Álvaro? ¿Qué bomba? ¿Nos vamos ya? Pues vámonos. ¿Estanca? Sí. Bueno, yo soy Jonathan. ¿Con quién has venido tú? Con mi perro, con Marqués. Bueno, ¿Marqués? veo que la correa corta no es. Claro, en los campings te dicen que tienen que estar atados, lo que no te dicen es cuánto. Bueno, pues esta es mi caravana. Es una caravana de 5 plazas. Aunque venimos el Marqués y yo y mi perro, mi compañero de viaje. Pues yo soy militar, llevo 11 años en el ejército. Y pues a raíz de eso me gustaba salir de acampada, bueno, cuando íbamos de maniobras todo, me aficioné y me compré una tienda de campaña más grande, de las grandes. Y me metí a un club campista y claro, era el único que iba con tienda de campaña, todo el mundo iba en caravanas y pues al final me la compré. Marqués, ¿nos vamos o qué? Aquí están casi todo el día sueltos, hacen lo que quieren, vamos, se lo pasan en grande. Oye, ¿y por ahí qué tienes? Pues es todo un patinete eléctrico, porque en este camping porque me coge aquí al lado del baño, pero en otros hay que andar una barbaridad. Hablando de andar, vamos aligerando que se nos va a pasar la hora de la actividad. ¿Venís o qué? Los servicios tenemos restaurante, tenemos una pequeña tienda, tenemos los bloques sanitarios y luego lo que tenemos son la lavadora y la secadora. Son lavadoras muy grandes, funcionan a fichas, normalmente suelen costar de 3 a 5 euros, te dan la ficha y el detergente. Ahora vamos a ver la familia que está subiendo por la calle. ¡Hola! ¿Qué tal? ¿Qué tal? ¿Dónde vais? Pues mira, ya venimos de la piscina y ellos quieren piscina. Esta mañana hemos ido a dar un paseo por la estanca solo las mujeres y con Jonathan. Nosotros nos vamos a la estanca a hacer lo de la actividad. Nos vamos a la estanca, ¿Estanca? dejo la bolsa. ¡Sí! Buenas, Álvaro. ¿Qué tal? ¿Cómo estamos? Como está el día un poco rarito y estamos esperando a ver si hace viento o no, haremos un poquito de paddle surf y así podéis probar las dos cosas. Muy bien. ¿Vale? Yo me dedico a hacer clases de kitesurf, lo mío es vocacional. Me gusta el kitesurf y yo practicándolo unos 9 o 10 años y luego un poquito también, una actividad que solemos hacer también los kiters es hacer paddle surf, unas tablas grandes, las cuales te montas de pie y remas con un remo. Queremos que todo el que esté en el camping enojado, que saber que es una actividad más que se puede hacer. Para coger el palo, una mano del centro y la otra de la empuñadura. Remar un poco desde fuera hacia adentro de la tabla y hacia atrás. Si ya veis que vais seguros, os ponéis de pie, el agua es blanda, que caéis, no pasa nada. Está caliente, Y a Johnny, que mira, Johnny se va por el otro lado. Maravilla el paseo que hemos tenido, la estanca, la piscina, hemos estado genial. Fantástico, un fin de semana estupendo. Venga, ya llegan los chicos. Venga. Bueno, ¿cómo ha ido, chicos?
Muy bien, la mía me parece que es más estrecha que la de Jonathan. Tiene tendencia a quedarse más. Hasta luego, chicos. Gracias. Adiós. Hola, buenos días. Soy Miguel Ángel, soy de Zaragoza y he venido aquí a pasar mis vacaciones en el camping de Pineta. Pasar, por favor. Esto es el bungalow, es nuestro donde pasamos la semana. Nosotros escogemos el bungalow por comodidad, por los servicios que tiene y porque nos encontramos como en casa. Un apartamento, un hotel en la montaña con todo tipo de comodidades. Nosotros, como somos 3 personas, nos viene a costar unos 80 euros al día, porque estamos en temporada alta. La joya de la corona del bungalow, que es la terraza que tenemos. Mirad qué vistas tiene y cómo se divisa todo el valle. Aquí yo salgo, me pongo a mirar y desconecto. Es como si me metiera un chute de, no sé, de tranquilidad. Vengo con mis hijos, que aquí los tenemos. Él es Aarón, Andrea, son mellizos, mi sobrino Edgar. Estábamos jugando a las cartas, al juego de la escoba. Yo iba ganando. Mira, nosotros hacemos actividades de andar y bueno, si te soy sincero también el comer, nos pegamos cada comilona aquí en el valle con carne que son ganaderos de aquí y es uno de nuestros placeres. Que son las 2:10. ¿Vamos todos al rancho? Vamos. Vamos a preparar la comida que vamos a comer de maravilla. Pues nos podemos juntar hasta, bueno, la paellera, bueno, las rancheras hasta 40 personas. Me dedico a la alimentación, tengo varias tiendas de jamones en Zaragoza. Come jamón. Una de las cosas que más valoro de aquí respecto a Zaragoza es la temperatura. ¿Qué calor estará pasando la familia ahora en Zaragoza? Y nosotros aquí tan frescos y esta tarde con chaqueta. Ya estamos aquí, con ganas de comer. Ahí tenemos al maestro ranchero. Esto lleva pollo, costilla de cerdo, La patatita. su patata, su cebolla, su pimiento. Bien de cayena. Mucho cariño. El agua, que te olvidas del agua. El aceite. El paterca. Este es el paterca. Yo el patriarca a mí, fuera de aquí, a mí no me grave. Venimos de Zaragoza, venimos aquí a pasar unos días. A pasar el verano. Ese era vecino mío y yo no lo conocía. Aquí hay muchos del Picarral y de Valdefierro. Vamos a ver, ¿usted quiere salir o no? Yo no. ¿Cuántos años tiene usted? No lo sé. No, hace tantos años que nací que no me acuerdo. La pregunta lo ando y la matado. Me voy a Quitamos esto. Quítala ya, déjala por ahí. Yo soy Natalia. Empezamos de muy jovencicos, a los 18 años o 20 o así. Nuestro primer viaje de vacaciones fue al Valle de Pineta, que vinimos en una tienda de campaña y aquí seguimos. Hemos ido cambiando a una tienda un poco más grande, una caravana un poco más grande. Estamos entre semana con el estrés del trabajo, los niños. Va llegando el fin de semana, se acerca el jueves, el viernes, y es que se nos pasa todo, se nos pasan todos enfados. Es todo. Yo de este sitio estoy enamorado. A mí no me des otro sitio. ¡Vamos, chavales! ¡Ya está la comida esa! Comida típica aragonesa. Muchas gracias. Muchas gracias. Gracias por todo. Un abrazo. Gracias, ¿Quieres comer? Solo quiero un poquito de tu vida entera, de tu vida entera. Y yo subo escalón a escalón, quiero tocar el cielo azul, el cielo azul. Y tú buscas tras cada canción la sensación que te haga sentir. Pues hemos venido a ayudarles a montar las tiendas para que campen esta noche. Pues y el suelo que decíamos era el suelo del avance. No habíamos montado nunca este tipo de tiendas, estamos un poco estudiando las instrucciones, pero todo va marchando, ¿no? Venga, esto va afuera, esto va luego. Oye, Sergio, ¿habías montado muchas tiendas o no? Sí, pero estas no. De las de 2 seconds, de las que tiras se montan solas. De estos, ¿vale? Yo les ayudo un poquito. Les doy un poquito de información solo.
Perfecto. Estamos ya acostumbradísimos a montarla. Bueno, solemos acampar en campings del Mediterráneo y luego en el Pirineo, en Ordesa, en el Valle de Broto sobre todo. Hola Carmen, ¿qué te puedes? Bien, bien, va estupendo. ¿Quieres probar? La tienda también se hincha, o sea, las varillas, ya no va con varillas. Señor Sena José Antonio. Los tubos, igual que la colchoneta. Está fuerte, está fuerte. Pues yo he ido mucho en moto y la llevábamos para ir a concentraciones, montar para la tienda, pasabas el fin de semana donde ibas. Y he montado siempre normalmente de estar de varilla y ahora últimamente pues compré esta por probar el sistema. A mí me gusta el hinchable. Es diferente. ¿Te gusta más la de antes? Sí. Por ejemplo, ese tiene más grande, pero está más chulo. Venga, ¿qué llevamos en la maleta? A ver, vaya, enséñala. A ver. Una toalla para secarse para la ducha, el pijama, una ropa de recambio, los bañadores, los calcetines, crema solar. Este es el primer año que van con el cole, empiezan en tercero y es tercero, cuarto, quinto y sexto. Es nuevo para ellos, un día así de campo, con la tienda de campaña. Está muy bien. Con los padres nos vamos, los dejamos a ellos solos, que es su fiesta y ya está. Pues aquí que no se suda nada, que se está muy bien así, va de fino, sin trabajar. Esto pues lo enchufamos a la luz y a ver, coges la boquilla que le viene bien. Ya ves, aquí estamos dándole. Compremos para la tienda. Vienen exactos, los ponemos en la tienda y los dos colchones vienen justicos. No te puedes caer en la cama. Ahora ponemos una boquilla grande para que lo hinche pronto. Y a esperar. Y que no haya mosquitos, que se me van a comer también a mí. Es un pueblo que hay mucha gente mayor y ahora que ven sangre joven, pues a comer, a comer. ¡Nos vamos de camping! Soy el que te levanta, escucha la llamada. Aviva el valiente de tu corazón. Valiente, valiente, valiente es la gente que hace lo que siente. Valiente, valiente, valiente es la gente que hace lo que siente. Valiente. Bueno, nosotros somos una familia que venimos a correr en moto. Somos de la banda de Gerona, del lado de Rosa, y venimos a correr la carrera de Motorland. El piloto es Dean Berta Viñales, tiene 12 años y este año hemos decidido a disputar el Campeonato de España con Cuna de Campeones, una categoría que hemos comenzado para aprender, para niños noveles, y así ir subiendo el futuro de ellos. El apellido es porque venimos de una familia de strippers de motos y sus dos primos, el Isaac Viñales está en Moto 2 y Maverick Viñales está en MotoGP. ¿Y por qué decidís alojaros en el camping? Porque es un sitio donde desconectas del circuito, desconectas de todo, y para un piloto y para la familia va muy bien. Es como si estuvieras en tu casa, pero un poco más pequeñito. Es una comodidad para todo el mundo, como el piloto y para toda la familia. En unos momentos ya acabaremos de recoger lo que es el del bungalow e iremos hacia el circuito, y hemos venido 4. Ella es mi mujer, Nani, que es su abuela. Ella es mi hija Yuri, la mediana, que es la tía del piloto. Siempre nos han gustado las motos y desde bien pequeñitos nos lo inculcaron ellos. Mi padre, tanto como mis tíos también. Y ella también corría en moto, fue también campeona de Gerona de motocross. Tuvo una lesión y tuvimos que dejarlo. Me rompí el codo por 8 sitios y la rótula me la partí por 5. Animando al pequeño y a ver, y que todo vaya como esperemos. Si queréis entrar, os invito. Pues ahora estaba recogiendo ya los desayunos y ahora recogeremos las 4 cosas que nos quedan. A mí me gustan más los campings porque son más familiares y nosotros somos una familia que es muy familiar.
Aquí hemos dormido mi marido y yo. Es la de matrimonio. Muy cómoda. Se ha dormido muy bien. Aquí ha dormido el de Lanjure. Este es el cuarto de baño, que está muy bien. Y tú ahí dejando el casco a punto también, ¿no? Impoluto, lo más que se pueda. Que tenga la mejor visibilidad. José de Ana, recoger maletas que ya estoy. Y ahora vamos ya a lo que tenemos más importante, aparte del piloto, a la moto, que sin ella no podríamos estar compitiendo. Una moto así puede llegar a costar sobre unos 30.000 euros. Uno de los problemas no es lo que cuesta, lo que es en sí la moto, son las carreras. Si te lo lleva un equipo, puede llegar a costar, con recambios todos, unos 40.000 euros. Y en Moto 3 son de 100.000 euros arriba. Más de 100 motos podemos tener en casa, pero no tiene nada que ver con lo que hacemos nosotros. Yo soy pescador, tenemos un barco de arrastre y nosotros, toda la familia, todos los hermanos, somos pescadores. En las venas hay gasolina, aquí no dejamos nada. ¿Llego ya, chicos? Sí, ya estamos. Vamos. Y vamos a verlo al chico cómo va. Venga, vamos, campeón. When I think clap, that's a bonus. That cake looking appetizing. Backpack food, that's a crisis. Bring that body my way. Can't take it off my breath. Look like you do ballet. Yeah, hold tight when you tiptoe. Say something when you tiptoe. No breaks when you push that back. Left, right, doing just like that. Hola, ¿qué tal? Muy buenas. ¿Qué pillábamos haciendo? Pues estábamos descansando un poquito leyendo. Yo soy Mariona. Yo soy Juan, soy su marido. Vivimos en Valencia, aunque yo soy de Zaragoza. El camping de Pineta pues supone un cambio para nosotros, que venimos de un sitio de playa, de calor, y aquí venimos a la montaña con este paisaje estupendo. Venga, que te abro. Pasa, por favor. Como veis, estábamos leyendo un ratito después de comer, descansando. Yo soy médico. De hecho, fui uno de los primeros médicos del Hospital de Barbastro. Yo inauguré el Hospital de Barbastro con otros compañeros. Fuimos 5 médicos y bueno, esto hace mucho tiempo ya, en el 84. A estas alturas de nuestra vida lo que nos gusta es venir aquí. Este es el tercer año consecutivo y creo que no vamos a cambiar más, ¿verdad? El camping de Vineta nos llena muchísimo a nosotros. Las dos excursiones que hemos hecho principalmente es a las cascadas del Finca y después también hemos ido a los llanos de la Larri y a la cascada que hay enfrente. Me fui a estudiar a la Universidad de Navarra y ahí le conocí. Y desde esto, pues hará unos 40 años. El secreto de un matrimonio durante tantos años, entre otras cosas, creo que es querer y acoger a la persona que tienes tal como es. Además de disfrutar hay que poner un poquito de esfuerzo. Pues mira, tenemos justamente programada una actividad con Juan, el del camping, en 4x4. Si quieres me cambio porque ya ves que él es más rápido que yo y ya está cambiado. Y nos vamos juntos, ¿te parece? Estoy lista. Ahora me pongo el chubas, por si acaso, y nos vamos. Pues venga. Vamos. Luego este año estoy subyugada por la geología del valle. No entiendo nada, Nada, pero me parece una pasada. Las rocas son todas diferentes. Llevo 3 años y es la primera vez que me doy cuenta, con lo cual para mí es otro lujo, ¿no? Meterme un poquito en la geología del valle, cosa bastante difícil. No veas la tabarra que me da con el asunto de la geología. Tampoco hacemos muchas fotos, porque yo creo que los momentos hay que exprimirlos con la retina, ¿no? Hola, buenas tardes, Juan, ¿qué tal? Mariona, ¿cómo estamos? No, llevo un ratito, un poquito. Soy Juan Solana, soy guía de montaña y realizamos aquí en el valle actividades 4x4, senderismo, ascensiones, trekkings. Vamos a hacer una extensión 4x4, que vamos a subir hasta la zona de La Estiva, que está a 2100 metros de altura, y vamos a tener unas vistas espectaculares del Valle de Pineta. Esta actividad cuesta en torno a 45 euros por persona para los adultos y 35 euros los niños. Dura en torno entre 5 y 6 horitas. Soy nacido de Barbastro y desde hace unos 30 años estoy viviendo aquí. Como yo digo, yo soy de monte
intenté adaptarme a la ciudad, pero donde más a gusto estoy es aquí en el Pirineo. Me encantan las brumas de este valle. Es un espectáculo. Este árbol que tenemos detrás son cerezos silvestres. A ver. ¿Cerezos? Cerezos silvestres, sí. Hacen unas cerecitas muy pequeñas que están muy ácidas. Estamos en mitad de la pista que va hacia la zona de la estiba y vamos a asomarnos a ver una cascada muy bonita que tenemos aquí. Si venís por aquí veréis que tenemos la cascada de la Fuenblanca, que es una cascada emblemática del Valle de Pineta. Gracias por acompañarnos y espero que también hayáis disfrutado tanto como nosotros. Muchas gracias. Hasta luego. Adiós. Been waiting for a lifetime, been breaking for a lifetime for you. Wasn't looking for love till I found you. On the night for love till I found you. Skin to skin. Estaré allí al principio, me llevo para allí la pizarra y le marca desde allí las redes. Son las protecciones para el pecho y para la espalda. Todo está a punto para salir a la carrera. Ahora hemos preparado toda la moto y todo, y el niño también está preparado y ahora ya salimos para hacer la vuelta para formación de parrilla. Yo tengo 12 años y empecé a ir en moto a los 2 y medio y al campeonato con los 11. Soy el abuelo y su mecánico, lo soy todo. Ahora estaba mirando las presiones y calentando motor. Calientas los neumáticos, miras presiones y calentando el motor que tenga su temperatura para no romper el motor nada más que salgan. Porque una vez salen ya van a full. Una moto de esta se puede ir hasta 220 kilómetros por hora. Este circuito es su circuito preferido y para nosotros es un circuito muy... Todos son muy bonitos, pero este en especial él le tiene cariño porque el primer circuito que vino de que era pequeño a ver a sus primos fue en Motorland. Hay muchas subidas y bajadas y las curvas casi todas son ciegas. Tú te llevas los calentadores y yo los 2 caballeros. Ahora estamos en línea de salida. Ahora esperamos a que marquen para dar la vuelta de formación de parrilla y una vez salgamos vuelven a venir aquí, se forman en su sitio y cuando apaga el semáforo salen. Y esas 12 vueltas a la carrera y ya está, ir acumulando experiencia. Nosotros ya desde pequeñito ya estamos inculcando de que no tenga nada para que él no entre en las bases estas de las manías. Ya cuando sea grande él ya cogerá las suyas. Mucha suerte. Pues muchas gracias. Adiós. My house in Budapest, my hidden treasure chest, golden grand piano, my beautiful Castillo. I'd leave it all. My acres of a land I have achieved. It may be hard to you to stop and believe, but for you, I'd leave it all. Muy buenas, ¿qué Bien. pillamos haciendo? Mirando el nivel de aceite, que ya tiene 20 años, kilómetros, lleva 160 bien. Me costó sobre unos 6.000 euros en aquella época. Mi mujer se llama Montserrat y ahí está. ¿Qué tal? Muy buena. ¿Qué tal? Pues ahora estaba viendo que se me está acabando la batería del iBook, pero bien, todo bien. 50 sombras de Grey, la empecé, me la regalaron y es un palo. Me la regaló una amiga y me deshice de él rápidamente. Porque está muy mal escrito, no se puede escribir de esta manera tan mala. A mí me encanta utilizar las nuevas tecnologías siempre que sean para mi provecho. En este Instagram yo lo utilizo, pero es como el coche, lo utilizo pero no lo sé reparar, ¿eh? Me va muy bien porque me recuerda a muchas cosas, o sea, me recuerda yo dónde he estado antes. Nosotros encontramos una pizzería en Roma, precisamente, por el Facebook. Antes de ayer estuvimos en Puebla de Sanabria, o ayer.
Ayer, ¿no? Sí, estamos bien. Ahora estamos en Zaragoza. Oye, que por cierto tenéis un camping formidable. ¿Os gusta mi sombrero? Pues es auténtico, ¿eh? De la ruta 66. Tengo solo 2 pins, pero en casa tengo más. Fue una ruta realmente fantástica. Estuvimos viendo la casa de Elvis Presley. Nos casamos en Las Vegas. Fue muy bonito, una ceremonia muy bonita, no las típicas que se ven, sino fue muy bonito. El resto de años que nos quedan nos gustaría pasarlos felices. Tenemos hijos, tenemos nietos, pero nos tenemos uno al otro. 2, 3. Pasad, que así lo veréis, porque es que aquí con la luz no se puede, es imposible verlo. Montserrat, acepta usted a Francisco como su esposo, prometerá su amor por toda su vida. Estuvo muy bien y además a mí se me pusieron los vellos de punta. En la ceca de enamorado, a mí no se me ve, pero también la tengo. Nos conocimos por internet, conectamos en uno de estos sitios que dices, ¿quieres conocer su personalidad? Y entonces entras y entonces te dicen que hay una serie de gente que te está esperando, que te quiere mucho, que te va a querer mucho y conectamos. Somos de las nuevas tecnologías. Fijaros que esto no se hace así normalmente, es como casi construcción de barco. Aquí hay, esto está así porque la caravana se mueve. Aquí va la nevera y aquí hay el congelador. O sea que tenemos casi de todo lo que tenemos. Pues... ¿Serán de Aragón? Claro, claro, por supuesto, por favor. Luego aquí hay una pequeña bodega, que ahora pues ya vamos retiradas, el vermut que no falte. ¿Qué hacéis fiestecillas con los amigos aquí? Más bien nosotros dos solos. Que son más divertidas. Y ya está. Si quieres te cuento. Creo que no es mejor que no. Y yo trabajo desde la caravana, controlo los movimientos de la tienda, los pagos a los proveedores y los gastos que existen. Mi tienda es de alimentación. Hacemos zumos de fruta y fruta cortada. Está en el centro de Barcelona, concretamente en la Rambla. Mira, este es el kiosco que tenemos en Barcelona, en la Rambla. Pero tu tienda estaba justo allí en la Rambla cuando sucedieron los atentados, ¿no? Efectivamente, sí. La furgoneta pasó por delante, pasó a 2 metros del kiosco. Los compañeros todavía están traumatizados, están en tratamiento psicológico. Además, las 2 personas que había allí están en tratamiento psicológico todavía. Allí pasó una tragedia, ¿eh? O sea, pasó y murió gente. Se sufrió y ahora se han tomado muchas precauciones para que no vuelva a pasar. Pero hay que recordar, ¿eh? Hay que recordarlo. Bueno, pareja, gracias por todo, ¿eh? A vosotros. La próxima boda en Zaragoza. Sí, señora. Seguro. Nos tomamos la palabra. Gracias por todo. Que vaya todo muy bien. Adiós. Que tengáis suerte. Cuando baila hasta los dioses la quieren ver. Ya no perderé más tiempo, más cercaré. Yo solo la miré, me gustó, me pegué y la invité, bailemos. La noche está para un reggaetón lento. Esos que no se bailan hace tiempo. ¡Métete al agua! ¡Métete al agua! ¡Sí! ¡No, que no lleva la... ¡Venga, campeona, que ya está! ¡Ojo con los pies! ¡Ayer va a tocar! Pues somos del Cral Albada, de Bujaralo y la Almolda, y estamos haciendo aquí un Rey de Aventura. Llevamos todo el día haciendo actividades de senderismo, bicicleta, y ahora estamos haciendo actividades aquí en la piscina de Valfarta. Para nosotros es algo ideal, es un pueblo en el que nos acogen y nos ayudan mucho a realizar esta actividad. El camping en estas fechas no suele estar ocupado y está súper bien. Los niños, bueno, ya veis cómo están disfrutando y se brinda para hacer este tipo de actividades en el medio natural. ¡Vamos, Juan! Estamos desde tercero de primaria hasta sexto de primaria, desde los 8 a los 12 años. Somos 45 niños y los profes que se han animado y las familias. Bueno chicos, vamos a empezar la actividad de los enigmas en Valfarta, ¿de acuerdo? Tenemos aquí 2 cofres misteriosos cerrados con 2 candados. Cada candado tiene una combinación de 3 cifras. Solamente se podrán abrir los candados si todos los grupos conseguís resolver los 6 enigmas. A cada grupo
le saldrá un dígito del candado, entonces os tendréis que unir con otros 2 grupos para ver si coincide la combinación de un candado. Equipo 1, dejáis aquí vuestro pasaporte, cogéis el mapa, marchando. César, al lado de un corral, justo en la caseta de la salida de Bujaralo. Yo soy Claudia, tengo 12 años. Esta es Lorena, es de la Almonda. Ella es Safa. ¿Qué tal vais? Bueno, Mal, regular, a las cosas como son. Antiguamente las vigas de la casa se hacían con troncos de sabina. En Valferta había un leñador llamado Mariano. Un día llevaron a su taller un tronco de sabina que medía 10 metros. Si cada día cortaba 1 metro, ¿cuántos días le costó cortar todo el tronco? estamos un poco perdidos. A ver, si vosotros... Eso está pista. A ver. Está allí, Stop, calma. ¿Dónde está el camping y dónde está Bujaraloz? El camping está allí. Pues orientamos el mapa, camping allí, Bujaraloz allá. Acabáis de pasar este corral de cabras. Espera. Estáis aquí. Vamos, chicos. Grupos rojos. 1, 2 y 3. Os doy este y probáis con vuestros 3 dígitos. Lo que hay adentro es vuestro premio. El primero 6 ya está. 6. ¿Lo habéis conseguido abrir? ¡Ay, qué bien! Que estaba... Oye, mirad, hay una compañera que no ha cogido, ¿eh? Pues bueno, entonces habrá que gestionar esto. Va a pasar a Raúl otra vez. Este es el pasaporte del equipo que tienen que ir rellenando tras cada prueba. Entonces ahora les vamos a sellar la prueba que acaban de superar, que son los enigmas en Valfarta. Chicos, ¿quién es el equipo Chupipandi? Y el equipo Los Canistas. Pues venga, atiende. Pues ya se lo he dicho. Tenemos el partido a las 2. A este equipo le podemos ganar, ¿eh? De Inspección de Turismo del Gobierno de Aragón. ¿Podrías llevar al responsable? Ahora mismo. Para mí esto es el estar con mis hijos y mi marido en el sitio más maravilloso del mundo entero. Lo hacemos entre todos y participamos todos y yo soy el más tonto que está al lado del fuego. Pierdo más que haciendo ejercicio aquí. Durante el verano cerramos la academia y decidimos hacer colonias urbanas. No sé por qué me tuve que salir yo, porque en realidad soy el mayor, en realidad. Que no se va a cambiar, no, yo lo siento, pero no. La decisión fue firme y no. Muerte por aquí, venga, vamos. Vamos, venga, un poco real. Venga, venga. Hola, buenos días. Hola, buenos días. Venga, de Inspección de Turismo del Gobierno de Aragón. Sí. ¿Podrías llevar al responsable? Ahora mismo. Soy Jesús Ubías, inspector del Turismo del Gobierno de Aragón, y hemos venido a hacer una inspección al camping de Zaragoza, las inspecciones periódicas que hacemos todos los años. Al año se hacen una inspección periódica normalmente, y si hay alguna reclamación también hacemos inspección para comprobar esa reclamación, porque tenemos que dar contestación a esa reclamación. Hola, buenos días. Yo soy Unai, soy el director Jesús Ubías, de Inspección de Turismo. Venimos para hacer una comprobación de las instalaciones, a ver si se encuentran en perfecto estado. El camping de Ciudad de Zaragoza no es muy estacional, con lo cual prácticamente tenemos que estar preparados todo el año. Procuramos tener todas las instalaciones al 100% de lo mejor que podemos y sabemos. No podemos vivir de cara solo exclusivamente a las inspecciones. No hay mejor o peor inspección que la del cliente del día a día. Estamos comprobando todas las parcelas dispongan de toma de agua y de toma de corriente. Las parcelas tienen que tener 90 metros. En la categoría que tenemos comprobamos que efectivamente esta zona de parcelación dispone de todas las tomas de agua y de corriente.
La fecha de máxima afluencia en lo que es la zona de tienda de campañas son Pilares, para la gente más joven, con 16, 17, 18 años, que vienen buscando la forma más económica de pasar las fiestas del Pilar. Y en Zaragoza es temporada alta. Bueno, vamos a ver el estado de las duchas, el estado de limpieza e higiene. Necesitamos en el camping una ducha por cada 6 parcelas. Gastamos en agua al día, en temporada alta, unos 45 metros cúbicos en el camping, que eso por persona suele ser una media de 100-125 litros diarios por persona. En el porcentaje de los gastos anuales de las instalaciones es uno de los más fuertes, que tenemos junto con la electricidad. Pues esta es la zona que llamamos nosotros de bungalows. Tenemos 70 parcelas con 70 bungalows. El camping de Zaragoza se clasificó como camping de lujo en el año 2008 para la apertura de la Expo. Jesús, ¿cuántos años llevas tú como inspector de camping? 20 años ya. Practiqué camping cuando era joven y la verdad es que bueno, pues lo hacía en tienda de campaña y dormir en el suelo, pues la verdad es que no, para mis años ya no es grato. Ahora, el utilizar este tipo de instalaciones, pues la verdad es que está muy bien. Nos encontramos dentro de un bungalow, entonces la superficie mínima tiene que ser de unos 36 metros, incluido el porche de entrada. Debe disponer como mínimo de un salón, cocina, comedor, que es donde nos encontramos en estos momentos. Este concretamente tiene 2 habitaciones, una la tenemos en esa zona y la otra la tenemos aquí, con ventilación directa al exterior. Las normas que menos se respetan, yo diría que es el tema de la piscina, del no saltar, de las gafas de sol, etc., que sí que tenemos que estar muy pendientes. Y luego el tema del silencio por las noches, pues cuesta. En la recepción hay unas normas de régimen interior en la que se les explica a todos los clientes del camping las normativas que deben de cumplir. Gracias. Pues nada, caballero. Nos vemos. Os mandaremos el informe con el resultado de la inspección por correo. Pues nos vemos. Venga, un saludo, gracias. Luego. Badminton es familia. Desde hace ya muchos años pues solemos jugar a badminton y empezamos a nivel un poco de la familia, en plan broma. Raúl, Adrián y yo pues ahora estamos compitiendo a nivel nacional. Pues yo soy Adrián y nada, pues solemos venir aquí de vacaciones casi todos los veranos, que esto pues nos encanta, esto es un desconectar total. Desde que tenía 1 año fue la primera vez que vine y desde entonces pues ha sido un no parar. Mi hermano Raúl, aunque parezca un poco más alto que yo, soy yo el mayor, ¿vale? Digamos que cada uno es mejor en su modalidad. Pues ya os he dicho quiénes son mis padres. Mi padre es José María, mi madre Leni y bueno, Hola. Luego ya vecino de toda la vida. Mi mujer Lulín, yo soy José. Todos los años tenemos que venir porque es algo sagrado, que nos gusta y que si no respiramos un poco de aire de Pineta no llegamos a fin de año. Nosotros venimos de un pueblecito de Aspe, provincia de Alicante. Nosotros hacemos 750 kilómetros desde nuestro pueblo hasta llegar aquí y bueno, pero vale la pena. Estamos el primer día a montar todo el chiringuito que montamos para estar cómodos, es increíble el trabajón. ¿Les enseñamos el chiringuito? Vamos. Bueno, esto es algo que prácticamente se ve ya muy poco. Esto es lo que llaman es un combi, es un carro. Lo que haces es, si el carro está aquí, tú lo que haces luego es que abres hacia un lado, abres hacia el otro, tienes 2 camas de matrimonio sobre el altillo y una parte, un living en la parte interior con halcones y demás. Esta es nuestra cocina. Cuando venimos aquí lo que nos encanta el primer día cuando ya montamos todo, vamos a Saravillo y nos encanta, mira cómo tenemos el frigo de yogures y los quesos que hacen aquí artesanales. Bueno, esto es una maravilla. Este es el salón principal, aquí donde solemos cenar las noches de frío. Aquí tenemos como una pequeña mesita donde tenemos nuestras bolsas de aseo. Esas son las zapatillas de mi hermano. Calza poco, calza un 46 y yo creo que es un pie bastante grande. Suelo dormir de pie, ¿vale? Esto, aunque parezca una lámpara de aceite, no lo es. Es una lámpara de pilas para cenar por la noche. Nos ha costado 6,95 más o menos, así.
Pues estas son las habitaciones principales, son relativamente grandes, pero para dos tíos como mi hermano y yo, que somos bastante grandes, pues aquí ya no cabemos. Claro, el problema pasó que cuando ya crecimos bastante mi hermano y yo, pues me tocó a mí salir a dormir fuera, a una tienda más pequeñita. No sé por qué me tuve que salir yo, porque en realidad soy el mayor, en realidad. No se va a cambiar, ¿no? Yo lo siento, pero no. La decisión fue firme y no. Me metí aquí un colchón hinchable. Y pues nada, lo mismo, una cama bastante más cómoda que la de mi hermano. Este es mi pequeño apartamento, tengo aquí unos bolsillitos donde me dejo el móvil por la noche cargando, metiendo el cable por el lado, y aquí es donde yo hago la mayoría de la vida. La cama parece pequeña, pero es bastante grande, que yo aquí duermo sin problema. Yo suelo venir con la familia por varias cosas. Primera, pagan ellos, y luego aparte por supuesto que estás con la familia, que eso quieras una puta mentira. Como familia es el reencuentro Para mí esto es el estar con mis hijos y mi marido en el sitio más maravilloso del mundo entero. Bueno, muchas gracias, hasta luego. Y yo soy Paula. Y venimos a la academia de inglés. Era una academia que nos pilla cerca de casa, él está en el colegio Hilarión y bueno, quería que viniera a un camping, bueno, a un campus de verano y que practicase un poquito de inglés, aparte de pasárselo muy bien. Como no llevo muy bien el inglés, pues me venía muy bien el inglés y también como me gusta hacer deporte, pues aquí hacen deportes y en inglés. Good morning, Guille. Good morning. Okay, you know what you have to do, right? You're back inside. Okay, say goodbye to mommy. Hasta luego. Hasta luego. Tenemos actividad, vamos a hacer un poquito de yoga fuera, que hoy hace buen día. And later, we're gonna have a really cool gymkhana. And of course, the swimming pool. Durante el verano cerramos la academia y decidimos hacer colonias urbanas. Este es nuestro 7º año en el Camping Ciudad de Zaragoza, porque la infraestructura que tiene es bastante idónea para trabajar con los chavales. Tenemos un espacio cerrado donde podemos hacer los talleres, actividades de interior y luego ya vamos afuera donde tenemos las canchas de baloncesto, las canchas de tenis. Veis que por todos los sitios hay cosas, porque tenemos muchos materiales que luego utilizamos en las actividades exteriores. For the banana, slice the banana. And we're gonna go like. Estamos haciendo yoga. Yes. Yeah. O sea, en el colegio hacemos estas cosas tan divertidas y esto así al aire libre. Y nosotros nos conocimos aquí porque estábamos hablando y de repente pues nos preguntamos la edad y eso y descubrimos muchas cosas en común y ahora somos muy amigas. Good job! Let's go, ready? We're gonna say duck, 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 duck. Chicken! Soy Alison y soy de Londres, pero llevo 3 años ya en Zaragoza. Pues al principio vine como niñera, trabajando de au pair con una familia y luego me encantó la ciudad y decidí quedarme aquí. Y encontré la academia a través de una amiga y ahí se complicó la cosa un poco. Este sitio me parece perfecto para hacer este tipo de actividad y aquí tenemos mucho espacio, estamos muy tranquilos, tenemos la piscina y los niños pueden disfrutar del inglés. Nada está bien, haría lo que sea para verte y al tenerte a mis pies y esto se pone caliente. Bailando quiero probar, pero mi corazón sabe esperar. Tengo para Muy buenas tardes, ¿y ustedes qué? Mira, yo me llamo Jaime.
¿Y tú cómo te dices tú? Montserrat. Ah, pues venga, atiende. Pues ya se lo he dicho, yo me llamo Montserrat. Vivimos aquí. Un día me jubilé y marché de Barcelona y venimos a parar aquí. Un poquito hartos de tanto coche y tanta gente. Y venimos a parar aquí. La vida. Pues mira, nosotros llevamos aquí aproximadamente 10 años. Íbamos por la carretera. Íbamos por la carretera. No sabíamos dónde ir, la verdad es que te encuentras, que miras fijo. Cosas, pero no ves nada. Pero pasemos, nos gustó y nos quedemos. Y aquí estamos en un paraíso. Venís para acá. La rampa va muy bien porque, oye, no hay peldaño. No estaba alta de subir escaleras. Y llegas aquí y también hay escaleras. Quieras que no, las piernas a mi edad y a la de él ya se resienten un poco. Pues mira, por aquí va de maravilla. Yo 68, voy a cumplir. El 75. Ya son años, Ya no es lo mismo que tenía 50 o 60, ¿eh? Pero bueno, y ella va por 68. Vamos para adentro, veniste. Nosotros aquí, pues es igual que vivir a otros sitios. Yo el entretenimiento, pues mira, hago fútbol, tengo ataúdes, friego patos. ¿Hace la comida? Yo he sido jefe de ventas de una empresa de vinos, pero marché cuando vino la tecnología. Y después me ofrecieron para hacer reformas en Barcelona. Y me jubilé en eso, y después de eso ya me vine para acá. Yo vivíamos en el piso, era un ático doble. Y claro, estaba lleno de cosas por todas partes, por eso hay tanta foto y tanta de esto. Las fotos las tengo guardadas. Pues si yo me muero primero y se queda él solo, como él no está por todo esto, porque lo tiro toda la basura. Una bolsa la vaya metiendo todo y a la basura. Son postales que nos han enviado o lo que sea. No son compradas, no, ¿eh? Siempre ha habido la costumbre de enviarnos postales. Primero mis hijos, mi cuñada, la pobrecita está muerta. Era una costumbre que teníamos a venir aquí. Esta costumbre pues se ha enfriado, es lógico, ¿no? Son intocables. ¿Sabes qué es eso? Intocables. ¿Sabes? Además esta colección de postales, pues tenemos todos, y los que se han perdido, porque esto con el tiempo se rompe. De cassettes que me encantan. Y siempre he ido haciendo colección y luego lo he regalado a otras personas que lo querían. La Pequeña Compañía, Moncho, Richard Camerland, todos están aquí porque me gustan. Este bailaba, yo no. Yo no he ido nunca al baile. Mucho, pero con ella mis padres no me dejaban salir de casa tan tarde, ya no. Pero este no tenía problemas. ¿La foto de la boda? Cuando se casó tenía 19 años, pero cuando yo la conocí iba en calcetines. ¿Llevaba calcetines yo? ¿Hace cuántos años se conoce? Pues 55 o así. No sé, una piba. En un centro parroquial. Que hacían películas del oeste y de todo lo que hacían los críos. Yo era de los que hacía, a máquina, pasaba a película. Yo tenía 9 o 10 años cuando nos conocimos, ¿no? Y desde entonces juntos. No quiero que te alejes de mí. Yo estaba acostumbrado a piso, pero bueno, no me costó acostumbrarme aquí, no te creas. Una calidad de vida, pues algo extraordinaria. Y yo aconsejo a la gente que pruebe de ir a un camping, aunque sea una semana, a vivir, a ver cómo se entra. Y ayer el Loyola, que eran enormes, chaval, nos palearon un poco. El tercero era eso, ¿cómo vamos a jugar contra ellos? Buenos días, dale. Plan para hoy. Tenemos el partido a las 2. O sea, a este equipo le podemos ganar, ¿eh? No pasa nada por el resultado. Ya sabéis, lo de siempre. Soy Billo, coentrenador de este equipo y de un Benjamín. Y estamos aquí participando en el torneo este de la CAP de Zaragoza. De Madrid hemos venido en total, entre chavales, son 156 y 16 monitores, 172 en total. Y nos alojamos aquí en el camping Ciudad de Zaragoza. Con este equipo no vamos del todo bien, pero somos muy luchadores y además que nadie se desanima, que es lo más grande que tenemos. Cada 4 o 5 jugadores tienen un bungalow de estos. Bueno, aquí hay 2 camas individuales donde dormimos 2 personas. Aquí tenemos algunas zapatillas y mantas. Aquí tenemos el móvil, que aunque está prohibido, lo usamos para jugar. Nunca habíamos tenido unas habitaciones tan buenas. Siempre dormimos en el suelo, o colchones, o en una cabaña o algo así, pero este año está muy bien. Yo normalmente juego con estas 2 muñequeras, pero es que luego debajo de las muñequeras tengo estas 2 pulseras que son porque un entrenador de balonmano que también me dio clase en quinto, su hijo se murió, ¿no? Y entonces cada año hay un torneo que se llama Siempre Fuertes y jugamos ahí todo el equipo y entonces pues vender estas pulseras es todo benéfico y pues las compramos y las llevo. Vamos a coger las mochilas
y esperamos allí hasta que venga el autobús, ¿eh? Ahora tenemos que ir a Maristas a jugar el partido que nos corresponde ahora. Se está compitiendo en 9 pabellones simultáneamente y empiezan los partidos a las 9 de la mañana y terminamos hacia las 10, 10 y media de la noche. Hay que correr mucho, moverse mucho, ¿de acuerdo? Estamos ahora calentando para pasar y calentando al portero. Les motiva mucho porque ya se centran en el partido. Ponte por aquí, venga, vamos. Vamos, venga, un poco rápido. Venga, sí. Venga, pase. Hola, Diego, ¿qué tal? Muy buenas. Diego, de Maravillas, solemos estar muchos partidos juntos a lo largo del año. Prácticamente cada 2 sábados nos toca o ir nosotros al Colegio Corazonistas o ellos al Colegio La Salle Maravillas, en Madrid. ¿Es el segundo año que venís vosotros? Es el segundo, sí. El año pasado probamos como primera experiencia y nos pareció que estaba muy bien y repetimos. Para estos chavales es una experiencia nueva el vivir juntos. Pueden hacer casi un poco su vida como si fuera una familia independiente. Se lo están pasando bien. Buen partido. Buen partido, hasta luego. Lo que tú buscas, calienta tanto que asusta, sabes lo que te gusta, poniendo fuego en el suelo, dando estrella en el cielo, te diré lo que quiero. Si tú te quedas conmigo, perreando toda la noche, cerquita de mí, al ritmo de amor y derroche. Lo que me pidas yo lo haré, donde tú vayas te daré. Toda la noche te daré, calipso, te daré, calipso. Yo creo que pueden valer. Vuelta y vuelta. Como la bien. Los bocadillos panceta como los que hacen en Zaragoza, bocadillo de panceta. Para. Pero aquí lo vamos a comer sin tanto pan. 40 kilos de panceta para 40 niños y 40 mayores. Sí. Y 40 kilos de salchichas. El pinche, saluda al pinche. El pinche no hace caso, chiqueta. Hola. ¿Pero qué humo tienes aquí? Que no tiene muy buen tiro esto. Pero va bien. A mi altura no me molesta. A este algo más. Lo hacemos entre todos y participamos todos y yo soy el más tonto que está al lado del fuego. Pierdo más que haciendo ejercicio aquí. Así puedo después comer. Y aquí es todo natural, de la tocinería, todos los alimentos de la tocinería de allí de Bufalalo, y es todo buena comida. Hostia, Carlos, también puedes haber entrado tú, que soy también el doctorando. Perfecto. Las profesoras se la han ganado hoy. ¿Cuántas? Una ristra para la profesora. Muy bien, estamos contentísimos de la actividad y la verdad es que consideramos que esto es muy importante porque es que en Aragón los pueblos pues cada vez están más vacíos, entonces creemos que la escuela tiene una responsabilidad muy grande en esto. Creemos que los alumnos tienen que tienen que saber lo que tienen en su entorno para valorarlo, para quererlo y respetarlo, así posiblemente pues puedan quedarse a vivir en un futuro. Bueno, oye, os quería agradecer a todos que participéis en la convivencia en el Rey de Aventura, que esta actividad sin vosotros no sería posible y que esperamos seguir muchos años. Así que gracias por la cena y gracias por ayudarnos.